Birds sa nauten, certamen ni nauti putkin. Kiratar vita batu balinet. Tidas putat suya kasenet. Birds sa nauti porki. Bakumi nauti porki. Yato ni stara. Disenfia kadet yat poet tidas putat suya kasenet. Dalawang taas. Nagsalita kayo dito. Kiera nauti porkin si kini. Puista porkin kani sa oliva soyatara. Laita nauti porkin puidala. Paina nauti porki edala kani sa oliva nyola basten. Pida putki apay kalan putki tauti et sistan. Kumput ki on tao tulot bersala. Puista se bati betamalla. Putki a ulus pain. Lupuk si kanteli putki anoin kadiksan bi bakiminan kerta. Ay, irabog ta kay lang kapsat. Wala naman siya. Tanggalin natin ito, garod. Tanggalin natin dito. Laita suyataran takay sinaw ti purkin kanten. Yalaita purki sika yati astian. Laita naw ti purkin tunistara yosa on. Laita naw ti putkin tunistara yosa on asyakan nimi. Asyakan hingkilo tunos nautin uton pay bamara nautin uton kilon aika. Laita naw ti putki mubipusi. Riso suya kasenet. Ya disinfect kadet. Toy mi tanaw ti putki laboratoryon.